Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Maray na aldaw mga aki, kumusta ka mo? Handa na ba kamo sa bago tang aadalan ngunyan? Kung handa na kamo, madya, tamapuo na kita. Ini ang letrang U. Ano ang tanog kan letrang U? Tama, ang tanog kan letrang U, U. Ulitin ta daw, U. Ang tanog kang letrang U, U. Kantahon ta daw ang letrang U. Ini ang letrang U, letrang U, letrang U. Ini ang letrang U, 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 U. Saro pa daw. Ini ang letrang U, letrang U, letrang U. Ini ang letrang U, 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 U. Uyaan mga bagay na nagpupuon sa letrang U. Ano ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, uwak. Ano man ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, ulod. Ang apod man kaini, ugat. Ini man, uran. Tapos ini, ubas. Tama. Ngaranan mo daw giraray ang mga bagay na nagpupuon sa letrang U. Kunyan, adalan ta naman kung paano sinusurat ang letrang U. Arog ka ni sinusurat ang letrang U. Arugon mo daw? Sana dakol kang nanooddan mo niya na aldaw. Salamat sa pagdangog, asin pagdalan, paaram.